Tinan oin Ministériu Edukasaun no Embaixada Portugal sei halo avaliasaun ba projetu Eskola Café no projetu formasaun ba profesores. Kinta ne'e, Embaixadór foun Portugal iha Timor-Leste, Duarte Boué Alves, halo enkontru ho Ministra Edukasaun, hodi ko'alia kona-ba projetu sira ne'ebé mak Governu Timor-Leste servisu hamutuk ho Governu Portugal, liuliu iha setór edukasaun nian. Tuir Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, iha enkontru ne'e, ko'alia liu kona-ba atu halo avaliasaun ba projetu sira ne'ebé mak implementa iha setór edukasaun nian, liuliu projetu Eskola Café no formasaun dos profesór. Embaixadór foun ba Timor-Leste, ne'ebé mak sira embaixadór ema ne'ebé mak di'ak tebetebes, i ohin ami ko'alia kona-ba servisu sira ne'ebé maka ita-nia país, liuliu iha Ministériu Edukasaun, iha kooperasaun ho Embaixada Portugal, liuhusi ida mak Eskola Café, ita-boot sira hatene katak agora ita Eskola Café ho por volta de 10 mil e tal alunus iha Eskola Café 14, i projetu ne'e ita hala'o tinan 10 ona, karik tinan oin ita komesa halo avaliasaun ba projetu ne'e rasik, i depois ida fali mak projetu Pro Português, formasaun ba profesores sira ho Institutu Camões, ne'e mós liuhusi kooperasaun ho embaixada hotu, atu haree fila fali atu halo avaliasaun ba projetu rua ne'e, maibé pozisaun Ministériu Edukasaun nian katak ita sei kontinua nafatin kooperasaun ida-ne'e, signifika katak ita hakarak nafatin profesores portugueses atu reforsa nafatin ita-nia profesores timorense sira ne'ebé mak agora hanorin iha Eskola Café, atu nune'e iha la'ós iha língua portugeza de'it, maibé importante tebetebes iha língua portugeza, ho mós matéria sira seluk ne'ebé mak wainhira sira servisu hamutuk, sira sente katak sira parte rua ne'e hotu bele hasa'e liu sira-nia kapasidade iha prosesu aprendizajen. Embaixadór Portugal hateten, aleinde halo avaliasaun ba projetu sira ne'ebé mak la'o ona, Timor-Leste ho Portugal mós sei kontinua implementa tan programa foun sira seluk. O início de um ciclo de 4 ou 5 anos e, portanto, este programa, que é um programa que tem um valor global de 75 milhões de euros, é o nosso, como eu, a expressão que eu usei foi, é a nossa bússola, é o nosso guia, é o nosso roteiro para trabalhar com Timor-Leste. E, portanto, este programa está agora a arrancar, vai se desenvolver e vai se desenrolar até 2028 e, portanto, ao abrigo deste programa de 4, 5 anos, vai haver muitos novos projetos, aprofundamento dos novos projetos, continuação dos projetos existentes. Como a senhora ministra referiu, um aspecto absolutamente fundamental e que nós concluímos e acabámos de conversar é: temos de fazer permanentemente a avaliação. Cada vez que acaba um projeto, é conveniente podermos avaliá-lo e pensar em conjunto o que é que correu bem, o que é que correu menos bem, o que é que podemos melhorar, que margem de progressão temos, que melhorias podemos introduzir. E isso, a senhora ministra e eu próprio, E para decidir o passo seguinte. Para decidir o passo seguinte. Constatámos estar em plena sintonia nessa necessidade de avaliar para melhorar e passar ao passo seguinte. Durante ne'e, Governu Timor-Leste ho Governu Portugal estabelese kooperasaun iha setór edukasaun, liuliu projetu fó formasaun ba profesór no eskola kafé sira ne'ebé mak harii ona iha munisípiu sira. Lamberto da Silva, GMN.